Selamat betemu baru kitai bala menyadi ba renggat ensera Anding enggau Endu Dara Entimun tu. Tang sebedau nya aku minta kita subscribe dulu channel Jerryson Cyprian tu. Nyadi kitai diatu deka bekenang ke pejalai pengidup Anding. Nya meh ku ensera Anding ke ngasai ke puput ribut naka iya ga pemalat. Tambah agi kayu nyau munyi setak patah ke didinga. Dia Anding nyau ngelara, Apu lapa tu ah, iya ga ngemenda nya, iya sapa nuan nya? Nama antu mensia tauka jelu? Uji ngayan kediri enti amat berani, pia ku Anding. Dia Anding nguji nilik ke baruh tang nadai ga iya meda mensia tauka jelu ba baruh din. Apu nama enda meh nya. Pia ku iya betelai dalam ati. Nya meh Anding nyedia kediri iya. Dia iya ngulihka nyabur iya dalam tungkin temilah sereta dipuchauka iya baka selama ngambika besai sereta panjai. Benung tudah nyedia kediri, dia iya ninga utai nyau bedemuh lama makin semak agi asai. Nya malik anding mua nuju tunga kiba, dia iya tepeda ke utai siti naka iya ga peninggi. Nyau lebih tinggi ari kayu ke ditiki iya nya. Iya ga dipeda iya nyau bebulu tubuh enggau mata pen chechinang agi. Ee antu tu. Sigi antu nama utai ke beketu. Nadai utai bukai nyau chechinang mata. Kada enda antu tinggi kini pia ko Anding bejako dalam ati iya. Mata antu dipeda iya nyau bepinang-pinang baka unggun api. Laban ke hari nyau majak silau lemai Nya meh tudah Anding amat tak ngadang diri iya. Antu nya nyau makin lama makin semak nuju ngagai iya kia. Nya meh ku ensera, dia meh jari antu tak deka nangkap tubuh Anding. Tang nasib endar ga Anding tu lanchat. Dia Anding lalu merejuk ari pun kayu ke tinggi nya. Sereta nurun ke baruh. Nya Anding nyau lebuh iya terengkah ba tanah nya, meda Anding ke udah merejuk ke baruh tanah, dia meh kaki antu tinggi nya lalu deka ngindik iya. Nyau baka ke ngindik semut iya deka ngindik Anding deh bala menyadi. Tang Anding laban ke sikar nyau kin kia iya tudah engkechit ngelari kediri. Engkechit tudah Anding tu dia iya nyau bepaut ba dan pun kayu siti. Nya meh Anding nyau niki baru iya ngagai pun kayu siti umas iya ga peninggai. Meda Anding udah niki pun kayu dia, nya meh jari antu nya, antu tinggi nya nyau deka nangkap iya baru. Nyau baka ke deka nangkap buntak iya meda siku nya ke engkechit kin kia. Legi sepi nuan. Tak dulu nuan mungka aku pia ku Anding engkechit ngagai dan pung kayu siti-siti. Pemuas ke baka nya, dia jari Anding nguji deka mantap antu tinggi ngena nyabur iya nya tang utai ke sama nyadi ba ba iya nyau baka ke tengah hari tadi nyabur iya enda tepantap ke tubuh antu tinggi nya. Nyau baka ke mantap angin lalu iya mantap tubuh antu tinggi nya. Meda ke baka nya, dia Anding nyampi ke baru ke nyabur nya. Nyadi mit baka taji manuk sereta disimpan iya ke dalam tungkin temilah baru. Nadai guna aku ngena nyabur tu, pia ku telai ati Anding seraya ke iya engkechit kiba kanan kin kia meh nya. Nya kenu ku ensera pemuas antu ke nguji deka nangkap iya. Nya Anding tak beduan endar ga enggau antu tinggi nya. Nya meh Anding tu. Nyau baka ke minta ditangkap antu tinggi nya ngambika antu tinggi nya makai iya. Hah! Legi sepi nuan nya mensia. Nyamai endar nuan enti dempa aku legi pia ke antu tinggi nya pengudah nangkap Anding. Nang sigi amat telai ati Anding. Dia antu tinggi nyau deka nelan iya segala. Nyau baka ke antu ai ke nelan iya tadi. Nya tama meh Anding ke dalam perut antu tinggi. Dia Anding alu ngulih ke kerubung aki gumba sereta besampi ke kerubung nya nyadi kawah batu api baru. Anchai iya ga pengangat. Nyau baka ke antu ai nya tadi meh. Iya ngaga antu tinggi. Nya meh antu tinggi nyepi ke perut diri asai ke tekena ke bara api. Dia meh antu tinggi tak rerauh nyepi ke perut diri berangat meh nya sereta pedis. Neh, ku jaku ka makai anding iya ne bela menyadi. Ooh akai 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 pia ku antu tinggi nya engkakai sereta ngelua ke anding. Nya meh kerubung ake guma ke nyadi batu kawah api pen sama diluak ke iya ga. Perak tak pansut api ari mulut tudah. Nyau berasap nyawa antu tinggi nya. Nya meh antu tinggi nyau nyepi kediri deka luput kasak ke telan batu kawah api anchi ga pengangan tadi. Dia antu tinggi lalu nanya andir, Ee sapa nuan? Bangat enda leh laban aku. Bangat kering sereta berani. Pia ku antu tinggi nya nanya iya. Ee nadai sesapa aku tu. Anding aku tu Uchu Keling enggau Kumang datai ari Panggau Libau. Aku tu digelar Bunsu Gerasi, Taring Sulang Emas, Bujang Pegari Penampak Manah, Bujang Sikal Ngasu Danjah. Nya meh ku nama enggau ensumbar aku. Enggai ke nuan enda nemu, pia ku Anding. Ngemandai ke diri meh nya. Madah ke uchu Keling enggau Kumang. Apu amat pama nama nuan uchu. Sigi nguma ke nama nguma ke penyikar gela nuan uchu. Patut meh nuan enda alih dilaban aku. Tak ukai orang sengapa nuan tu. Enti begitu alih meh aku kasak ke nuan. Nuan deka bambu ke aku. Sereta nyadi uchu aku meh. Minta ampun aku uchu laban nyau saru. Badu aku ngelaban nuan pia mega badu nuan ngelaban aku, ku antu tinggi nya bejaku. Enda lama udah nya dia antu tinggi nya mantai ke batu mit siti sereta ditikau ke iya ngagai Anding. Nya meh alu disambut Anding, dinga bejaku baru ga antu tinggi nya ngagai iya. Uchu, tanda aku ngampun ke nuan meh aku meri nuan batu peninjau jalai sereta diempu nuan ulih kena nuan maya ke bejalai malam hari. Nya peninjau jalai nuan. Pia ku antu tinggi nya. Au meh aki enti nuan udah minta ampun. Enda meh aku munuh nuan ga, ku Anding ga nyaut antu tinggi nya. Dia Anding lalu nyimpan batu mit dalam tungkit semilah iya. Nya ku ensera pengudah antu tinggi nya meri iya batu peninjau jalai, dia antu tinggi lalu ngelesap kediri empu. Nya meh tudah Anding ti agi nyandih ba bandir pun kayu dia tudah lalu berunding, Nama aku tetemu ku utai dua kali dalam sehari tu? Nama enda salah tunga jalai aku tu kini? Pia ku Anding. Pemuas iya ke berunding dia Anding ngulih ke batu penunjuk jalai nya. Nya meh lalu digasing ke iya. Peda batu tunjuk jalai nya nyau nika mulai ke ulu baru nguji iya. Nyau kedua kali ketiga kali agi ke sama. Batu penunjuk jalai nyau tikau iya baru. Tunga kulu. Apu amat saleh jalai aku tu tadi laban enda nitih ke batu penunjuk jalai tu. Ku Anding, dia Anding nikau nikal ke pejalai iya baru bekena ke batu tinjau beri antu tinggi nya tadi. Nya ku ensera mulai ke ulu baru Anding tu nyau bepansa endur palan iya iya ke ngelaban Tauka belaban enggau antu ai tengah hari tadi. Mansa iya sigi enda ngetu. Kaki tetap disingkang ke iya bejalai iya nyau udah makin jauh laban ke orang berantu. Dia nia tepansa ke baru ga menua emparan Embawang nya. Tang sama ga iya enda ngetu nyau kira ke kira ke nikal pulai meh anding tu. Dia meh kenu ko ensera Anding pen datai bejalai keterubah ti patut dititih ke iya pagi tadi lebuh ke beserara enggau Jang Ribai. Ha. Dia meh semalam malam Anding tu bejalai betinjau batu peninjau jalai dia iya nyau ngetu laban sepi diri umbas iya ga pengelelak tudah. Mata nyau asai ke udah ngantuk amat disepi iya. Nya meh Anding lalu ngalik diri ba bandir kayu dia. Laban ke udah lelek amat meh enda berasai, Anding lalu tetinduk ba kampung puang dia tang nadai utai ngachau malam nya. Lebuh ke tinduk, Anding nyentuk ke hari nyau udah ngalih ke pagi, nya meh Anding nyau tekenyit ninga utai ke baka minta tulung. Tulung, tulung pia ko utai ke didinga Anding pagi nya. Apu, sapa enda bepagi hari minta tulung ba kampung puang meh tu. Enda nemu mensia tu ku jelu. Tang enda patut ga bisi antu maya pagi hari. Nih ku dia bela menyadi. Nya. Nya meh. Anding tu sigi nya meh laban ke jauh pejalai ka penda nikal baru meh ngagai palan keterubah iya sepengudah beserara enggau Jang Ribai nya. Nya. Ba iya anding kitai tu sekejap nitih jaku, sekejap ngira diri empu meh nya. Sekejap enda meh nya ba sebuah kanding meh. Nyau kitai mulai ke ngagai pejalai pengidup senah tu ga kitai ngenang iya ga bala menyadau. Tedani tudah senah lalu duduk ensugau tudah tuai. Dia iya lalu ngerak nama nya laki iya juntai. Oo wai wai oo wai Dani. Pia ku Senah ngerak Juntai. Nyepi diri digerak dia Juntai lalu tedani iya. Peda nyau ngeliat dulu iya sebedau ke angkat kediri tu tadi deh. Aah. Iya nama tumu-tumu ngerak tuai pia ku Juntai seraya ke nguap. Eh nadai nya tumu udah tawas hari tu aku bisi utai deka dipadah ngagai nuan. Pia ku Senah. Ya nama nya wai, pia ke juntai ga sepengudah duduk kediri deh. Aku demalam bisi mimpi wai, mimpi ku chukup nyelai amat wai. Nyau niki ke langit kin, ku Senah. Enda alu ngapus ke jaku diri. Ya udah nya deh wai. Ya nama pengawa nuan mimpi niki ke langit, ku juntai ga ne nya. Eh deh wai, aku bisi betemu enggau siku indu. Nuan nemu sapa indu enggau aku betemu dalam mimpi nya? Ko Senah ga nyaut Tuan Lalang seteran nama nya sereta nanya laki iya. Tak alu bedau nusi enda ga iya mimpi diri tu tadi agi begantung jalai utai ke deka padah iya ngagai laki iya Juntai. Eh ni aku nemu ukai nya aku ke bemimpi nuan ke bemimpi. Ya sapa indu enggau nuan betemu nya deh pia ko Juntai. Eh Kumang ah. Kumang, Kumang dari nyeh ari Panggau Libau. Pia ko Senah. Dia mata iya merening ngagai buah rampu tengah seduai iya nya. Udah nya Senah nyambung jako iya baru. Wai, aku enggai enda madah ke nuan, orang ke enggau tua bejako lemai kemari nya meh Kumang ke betemu enggau aku dalam mimpi. Nyadi. Iya madah ke aku, buah rampu ketemu tua tu nya anak mensia labuh ari langit, siti agi wai munyi ko dipadah iya lemai kemari tua enda tau enda meri anak mit tu nama Endu Dara Entimun enti iya udah melah kediri pengudah tujuh hari tu, pia ku Senah nusi ngagai laki iya deh bala menyadi. Au bala menyadi dilengka ke aku ensera tu nangka tu dulu enti bisi awak bisi hari kitai nampung baru au tang ani rau enda laun enda tumu sigi tetap ku tampung nyentuk ke pengujung ya chukup manah ensera digaga ina unsai kitai tu penulis kitai ba Sarawak tu penulis kitai Iban menya chukup manah aku empu ke macha pen agi belala menya ke bendar ya tang nyurang kai ke beterekung ba ya. Legi nu nu jai munyi kuhang buka nya ba eh ba buka meh nya. Au terima kasih bala menyadi bisi bisi maya ila kita betemu baru au.